Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ахсджиаг фарстытыл уынаффӕ уагъд ӕрцыд парламенты сесси. Куыст нывӕстмӕ гӕсгӕ горӕты администрацийы кусджытӕ сыгъдӕг кӕнынц бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты тӕдзынджытӕ. Уникалон фидауынгӕнӕн мисси 30 азы ӕххӕст кӕны Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакондыл. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы юстицийы министр Константин Чученкойӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Цытджын Константин Анатолийы фырт, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Бирӕ азты паддзахадон службӕйы кусгӕйӕ, дӕхи равдыстай бӕрнон ӕмӕ принципиалон адӕймагӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы юстицийы министры бынаты кусгӕйӕ стыр хайбавӕрд хӕссыс ӕххӕстгӕнӕг хицауады ахсджиаг органты куыстмӕ, кӕцыйы нысан у Уӕрӕсейы закъонадӕмӕ фӕтк, афтӕ ма йӕ адӕмы конституцион бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад хъахъхъӕнын. Ныфс мӕ ис, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны юстицийы министрӕдты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад дарддӕр дӕр фидардӕр кӕй кӕндзӕн нӕ адӕмты хӕрзиуӕгӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Президент Гаглойты Алан йӕ къух бафыста горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй Къадзты Гино Георгийы фырты снысан кӕныны барамындыл. Барамынд йӕ тыхы бацыд къухыл бафыссынӕй фӕстӕмӕ. Уагъд ӕрцыд парламенты сесси. Депутаттӕ боны фӕткы цы фарстытӕм ӕркастысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Парламенты депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой иууыл къаддӕр куысты мызды фӕдыл закъонмӕ. Ацы хъуыддаг арӕзт ӕрцыд цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уый ӕмвӕзадмӕ скӕныны нысанӕн. Социальный фондом внесено свое видение этого законопроекта, где говорится о том, что установить минимальный размер оплаты труда с 1 января, а потом и установить минимальный размер оплаты труда с 1 сентября для определения размеров пособий по временной трудоспособности, по беременности и родам и также для иных целей. Как мы знаем, одновременно должны регулироваться вопросы социального фонда с минимальным размером оплаты труда, но однако это не произошло. Депутаттӕ ма ивындзинӕдтӕ бахастой 2012-ӕм, 2025-ӕм азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕмӕ. Настоящее распоряжение правительства Республики Южная Осетия подготовлено с целью устранения инфраструктурных ограничений для ведения предпринимательской деятельности и повышения инвестиционной привлекательности Республики Южная Осетия. Представленный перечень включает мероприятия по устранению инфраструктурных ограничений в сфере дорожного хозяйства, решению проблем с водоснабжением и водоотведением, реконструкцию электрической инфраструктуры с доустановкой приборов коммерческого учета электроэнергии, строительство системы мелиорации сельскохозяйственных угодий, реконструкция гидроузла Зункарского водохранилища, а также прокладка оптиковолоконной линии. Представленные мероприятия позволят выполнить требования в части формирования инвестиционной программы содействия социально-экономическому развитию Республики Южная Осетия на 2023-2025 годы. Депутаттӕм бавдыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны парламенты ӕмӕ Российы Федерацийы Федерацийы Советы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл комиссийы рабадты тыххӕй информаци дӕр. Вопрос, который прорабатывался комиссией, этот вопрос об организации медицинского обслуживания, включая санитарно-курортное лечение граждан Республики Южная Осетия, нуждающихся в лечении от бесплодия спецмедицинских учреждений Российской Федерации. Докладчиком от югосетинской части комиссии был Александр Михайлович Браишев. По просьбе Югосетинской части комиссии Совет Федерации направил обращение в Министерство здравоохранения Российской Федерации по вопросу направления в Совет Федерации информации о возможности в порядке направления и осуществления лечения бесплодия граждан Республики Южная Осетия. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой ӕндӕр социалон нысаниуӕгджын фарстыты фӕдыл дӕр. Коцты Зӕринӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Донбассы хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы ӕфсымӕрон адӕммӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кодтой нӕ хъӕбатыр хӕстонтӕ. Хӕстон архӕйдтыты чи фӕмард, уыдон номыл Луганскы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн цырт. Уый Хуссар Ирыстонӕй аласдзысты райсом 13 июля. Луганскы Адӕмон Республикӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд радон хӕрзаудӕн ӕххуыс. 1989 2010 азты Хуссар Ирыстоны хӕстон архайдтыты сӕфты фондӕн ацӕугӕ азы фадат нӕ уыд сӕ фӕндтӕй бирӕтӕ сӕххӕст кӕнынӕн коронавирусы фӕстиуӕгӕн. Луганскы Адӕмон Республикӕйы чи фӕмард, уыцы хъайтарты номыл цырт хъуамӕ ластаиккой 2002 азы, фӕлӕ ныры онг дӕр уыд республикӕйы. Ныр президент Гаглойты Аланы фӕрцы фадат фӕзынд йӕ ласынӕн, банысан кодта фонды сӕрдар Плиты Мадинӕ. Мах иу 100 азы зонӕм, геноцид цы у, агрессорӕн йӕ къухӕвӕрд цы у, уый тынг уӕззау хабар у. Мӕ ма уал фыццаджыдӕр фӕнды уый зӕгъын, мах бавзӕрстам ацы зындзинӕдтӕ ӕмӕ искӕй зындзинад махмӕ фылдӕр хъары. Сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ чидӕриддӕр йӕхи йӕ бинонтӕй рауӕлдай кӕны мӕ баххуыс кӕн уыдонӕн сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Махӕн дӕр рагӕй уыдис тынг уӕззау дур, памятник тынг уӕззау зиӕнттӕн сӕ фӕхъуыди уыдон. Луганская Народная Республика ӕмӕ мӕнӕн ковиды тыххӕй уыдис ӕнӕрвыст, нӕ уыдис гӕнӕн, фӕндӕгтӕ ӕхгӕд уыдысты. Цалдӕр боны размӕ бахатыдыстӕм нӕ президентмӕ Алан Эдуардовичмӕ, нӕ фарсмӕ фӕлӕууыдис мӕ ӕххуысӕй мах фӕндараст кӕнӕм абон, уым дӕр нӕм бирӕ хорз сӕхи структурӕтӕ Генеральная прокуратурӕйы сотрудниктӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ноджы ласӕм продукттӕ, консервтӕ, бӕгъиатӕ. Ӕмӕ ма президент дӕр стыр хайд бавӕрдта, ӕмӕ йӕ номыл дӕр фӕхӕццӕ кӕнӕм къамаз бӕгъиатӕ. Нӕ бон цы у, уый хъуамӕ сӕ фарсмӕ фӕлӕууӕм. Хуссар Ирыстоны хӕстонты фонд цырт Луганскы Адӕмон Республикӕмӕ аласдзӕн райсом 13 июлы. Цырт у 2 метрӕй бӕрзонддӕр ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Луганскы мемориалон аллеятӕй сӕ иуы. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ Донбассы адӕмы бахъахъхъӕнынмӕ кӕй ацыдысты иууыл фыццагдӕрты рӕнхъыты. Хайад истой бирӕ хӕстон операциты, бирӕтӕ дзы сӕхи равдыстой хъӕбатыр хӕстонтӕй. Уымӕй уӕлдай ма фонд архайы сахъатджынтӕн алыварсонӕй ӕххуыс кӕныныл дӕр, хӕрзаудӕн ӕххуыс. Афтӕ ма реабилитацион центрты медицинон ӕххуыс бакӕныны онг дӕр. Фонд ӕмгуыст кӕны ӕндӕр организацитимӕ дӕр. Йӕ архайды нысан у ӕндӕр бӕстӕты хӕцгӕйӕ чи фӕсахъатджын, уыдонӕн социалон ӕххуыс кӕнын. Плиты Георгий, Гӕззаты Еленӕ, Коцты Рауль. Информацион рауагъд абон. Цхинвалы администрацийы коммуналон службӕтӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕрӕвнӕлдтой планон куыстытӕ. Куыстытӕ цы уынгтыл цӕуынц, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Губузты Агуындӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Цхинвалы коммуналон службӕтӕ ӕрӕвнӕлдтой бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цыхцырджытӕ ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Ацы куыст нывӕзтмӕ гӕсгӕ хаст ӕрцӕуы алы афоны дӕр. Нырма кусджытӕ кусынц БАМ-ы микрорайоны. Бантыст уал сын 10 хӕдзары агъуысты цыхцырджытӕ ссыгъдӕг кӕнын ӕмӕ уӕлӕнгай цалцӕг кӕнын. Куыстытӕ райдыдтой ацӕугӕ къуыри. Администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ фӕуыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Объекты кусынц авд адӕймаджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕ. Государственное унитарное предприятие ЖЭК города Цхинвал проводит плановые мероприятия по обслуживанию водосточной системы многоквартирных жилых домов. На сегодняшний день проводится очистка желобов, также установка и усиление недостающих фрагментов желобов и водосточных труб. В работе задействованы специалисты ЖЭК города Цхинвал. В течение ближайших 2 дней будут проводиться работы в микрорайоне БАМ. Далее будут вестись работы в многоквартирных домах других микрорайонов. Тӕдзынджыты системӕйы куыст ӕмӕ йӕ эксплуатацийы рӕстӕг баст у, куыд арӕзт ӕрцыдысты, уыимӕ. Афтӕ ма сӕм зылд куыд ис, уыимӕ дӕр. Бирӕ рӕстӕг тӕдзынджытӕ байдзаг вӕййынц алыхуызон бронӕй. Цӕмӕй уый дарддӕр дӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ куса, уый тыххӕй афоныл хъӕуы профилактикон куыстытӕ бакӕнын, зӕгъынц коммуналон лӕггӕдты кусджытӕ. Эти мероприятия ведут в плановом порядке, но также реагируем на обращения и заявления жильцов, проживающих в этих многоквартирных домах. Пользуясь случаем, хочу обратиться к жильцам многоквартирных домов, следить за водосточными трубами, чтобы их не срывали, не ломали. Ацы районы куыстытӕ куы фӕуой, уӕд та цӕрӕнуатон эксплуатацион конторӕйы кусджытӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ ӕрывналдзысты горӕты ӕндӕр районты дӕр. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстонмӕ та ногӕй ӕрластой Сыгъдӕг Мадымайрӕмы уазныв. Уый республикӕйы фӕуыдзӕн 14 июльмӕ. Хуссар Ирыстоны дингӕнджытӕ райсомӕй цӕуын райдыдтой Сыгъдӕг Ӕртӕиуоны аргъуанмӕ, цӕмӕй бакувой Сыгъдӕг Мадымайрӕмы авдфатон уазӕгмӕ. Уазныв Хуссар Ирыстонмӕ ӕрластой ныр ӕвдӕм хатт. Аргъуаны бакуывды фӕстӕ алкӕмӕндӕр йӕ бон уыд уазнывмӕ сӕрмагондӕй бакувын. Ацы уазныв у Сергей Фомины бинонты ныр дыууын азӕй фылдӕр. Покроваг моладзандоны йӕ сӕвӕрдтой Мӕскуыйаг Сыгъдӕг Матронайы стджыты фарсмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уазныв уадзы тӕфгӕнаг сой. Мирӕ, зӕгъгӕ, ӕппӕт ацы азты уазныв баластой Уӕрӕсейы бирӕ горӕттӕ ӕмӕ аргъуантӕм. Этот образ действительно необычный, он действительно чудотворный. И очень многие события, которые происходили вот в России, в нашей стране, этот образ как-то реагировал. Он участвовал в Поместном соборе Русской Православной Церкви, когда избирался новый патриарх. Вот патриарх Кирилл был выбран перед этим образом. Он участвовал, этот образ был в Крыму во время вот Крымской весны, русской весны в 2014 году. Там порядка 16 тысяч человек на площади Нахимова в Севастополе молились у этого образа, чтобы те события, которые там происходили, прошли мирно, без какой-либо вот, крови, чтобы так и случилось, как мы знаем. Также и вот жители вашей республики могли помолиться, обратиться к Божьей Матери, и чтобы Матерь Божия покрыла вот всех, всех, кто здесь живет, всех, кто придет к ней, всех тех, кто будет молиться. Уазныв ма зындгонд у ахӕм номимӕ дӕр, куыд Умягчение злых сердец, ома фыдзӕрдӕтӕ фӕлмӕнгӕнӕг. Уазныв ӕххуыс кӕны тызмӕг хъуыдытӕ фӕсурынӕн, фӕлмӕндӕр кӕны мастхӕссынад, суры ӕнкъард ӕмӕ уӕззау зӕрдӕйы равг. Уыд ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ Уазнывмӕ кувджытӕй бирӕтӕ сӕнӕниз сты. Уазныв ма баластой Донбасс бахъахъхъӕныны фӕдыл сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыцы хӕстонтӕн госпиталтӕ ӕмӕ рынчындӕттӕм дӕр. С началом военной операции, когда на Украине, вот когда этот образ был принесен в главный храм вооруженных сил Российской Федерации, он обильно закровоточил. И вот все вот эти вот месяцы, 2-3 месяца, икона очень обильно мироточит. И мы вот с Божьей помощью, с помощью вот наших прихожан нашего храма в Москве посещаем воинские части вот в Белгороде, в Ростове-на-Дону, в Воронеже, благословляли наших ребят, посещали госпитали, порядка 8 госпиталей посетили с иконой, да, и вот молились о выздоровлении раненых, о помощи им, чтобы они не теряли свой дух, силу духа. Уазныв Сыгъдӕг Ӕртӕиуоны аргъуаны фӕуыдзӕн 14 июльмӕ. Чысиаты Динара, Тедеты Роза, Коцты Александр, информацион рауагъд Абон. Фӕндзӕм хатт та Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн цымыдисон акци. Уый цӕй фӕдыл у ӕмӕ дзы хайад райсын йӕ бон кӕмӕн у, уыдӕтты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Ӕрвылазон акци «Фотосушка» уагъд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы. Акцийы хайад райсын йӕ бон у куыд профессионалон нывисджытӕн, афтӕ ма хуымӕтӕг адӕймӕгтӕй нывтӕ исынмӕ чи цымыдис кӕны, уыдонӕн. Акцийы фӕлгӕтты йӕ хайадисджытӕй алкӕмӕндӕр йӕ бон у йӕ нывтӕ бӕндӕныл къӕбӕлтӕй сауындзын, афтӕ ма йӕ зӕрдӕмӕ цы ныв фӕцӕуа, уый йӕхицӕн ахӕссын. Ацы аз акци «Фотосушка» нысангонд ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ бакӕныныл 30-ӕм азы сыххӕсты боны цытӕн. Очень значимая дата, конечно, для всех нас, но вы понимаете, фотосушка – это такая акция, которая ни к чему не привязывается, никаким датам. Она проходит сама по себе, она такая самодостаточная акция. Но вот мы решили немножко отступить от правил и посвятить ее вот 30-летию этой даты. Элла Вагимовайы ныхӕстӕм гӕсгӕ фотосушка Хуссар Ирыстоны уагъд цӕуы 2017 азӕй фӕстӕмӕ. Акцийы организатортӕ сты фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Акцийы фӕдыл хъуыды фыццаг фӕзынд Санкт-Петербурджы ӕмӕ фӕцыд Хуссар Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕмӕ дӕр. Неважно, вы профессионал или не профессионал, у нас даже иногда дети принимают участие в фотосушке. Вот так что приходите, вешайте свои фотографии на бельевые веревки. Организатортӕ сфӕнд кодтой ацы аз юбилейон фотосушкӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын. В этом году мы решили привлечь еще Министерство обороны в Южной Осетии. Мы предложили им выбрать лучшие фотографии, ну, как на их взгляд лучше, да, какие им понравятся, и чтобы они впоследствии передали в дар ветеранам-миротворцам. Ну, идея понравилась, и, в общем, они тоже присоединятся к фотосушке. Акци уагъд цӕудзӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл скверы. Райсом 12 сахатӕй изӕры 7 сахатмӕ. Цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн цымыдисон нывтӕ, гоймӕгты цӕсгӕмттӕ, цаутӕ, пейзажтӕ ӕмӕ натюрморттӕ фенын. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.